demonio, stupido. Thank you.
Plan, cours après moi que je t'attrape. Ouais. Action. J'ai perdu mon perruque. Oh mon dieu, j'ai perdu mon perruque, ça ne va pas. Ça ne va pas. Je me sombre de côté. Je perds ma perruque. Je vais encore te transporter dans différents mondes, Ptolémius. Tu vas partir loin, dans des mondes inconnus que tu n'as jamais visités, car j'ai la puissance, la grande puissance, de te transporter là où je veux, par la sainte physique quantique. N'oublie pas, je suis un grand savant. Ha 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 ha